Hier beginnt eines der angenehmsten und begehrtesten Stadtviertel von Marseille, Bucasse-Bürr. Früher führte nur ein kleiner Zöllnerweg hierher. Erst der Ausbau der Küstenstraße machte das Fiertel zugänglich, das erst ab dem 19. Jahrhundert bebaut wurde. Wir befinden uns in einer der größten Zöllnergebäude der Stadt, die Bucasse-Bürr. In einem Zeitpunkt, nur durch einen ständigen Weg. Der Bucasse-Bürr ist dank der Literatur, der Bucasse-Bürr ist, die Bucasse-Bürr. Hier beginnt einer der größten Zöllnergebäude und begehrt, der Bucasse-Bürr. Der Bucasse-Bürr. Der Bucasse-Bürr. Die Bucasse-Bürr. In Bezugr hätte das Vire." Bucasse-Bürr. Lae Stiftung anni Emil b crüm продолжat,以及 knapp des Straßenverbes und dokumentieren Blockoren. Der Bucasse-Bürr. Aaron Adnet von Reände. Bucasse-Bürr. In 1935, the Grand de Koscaire was born in another country. The Grand de Koscaire was born in another country. The Grand de Koscaire, which is located here in Korea, is a source of the country. Let's go back to the birth of the city. We are accustomed to say that Marseille is 2,600 years old, but its origins could go back to way before. In 1985, the diver Andi Koscaire discovered in an underwater cave. Dozens of paintings and sculptures dated more than 20,000 years. The Koscaire cave is very near here in the emerging colony and is unique in the world. Back to the founding history of the city. It means that Marseille is back to 2,600 years of history. But you could follow the origin of the origins. In 1985, the tower of Henri Koscaire was discovered in an underwater cave. In 1985, the tower of Henri Koscaire was discovered in an underwater cave. The island of Henri Koscaire was discovered in an underwater cave with hundreds of paintings and paintings, with two irupesti, rising up from more than 20,000 years ago. This asks for a few miles ago, the lake was found in a distance. The ocean of the Damaged Kalos has been on the ocean. It is a unique place. Die Wurzeln sind gerade in den Zoll. Die Wurzeln sind gerade in der Köln. Er ist heute hier. Das ist heute hier. Die Wurzeln ist dort. Die Wurzeln sind hier. Die Wurzeln sind hier. Der Wurzeln ist hier. Danke. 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 The name Rucas Blanc means white rocks and comes from the fact that Marseille has a lot of limestone like here. They are evidently the Mediterranean character of the city. The name Rucas Blanc means white rocks and white rocks are present here as all in Marseille. They give the city their Mediterranean character. The name Rucas Blanc is due to the calcary rocks. They are looking for the Mediterranean character. They are looking for a typical Mediterranean character. The name Rucas Blanc, which means Rucas Blanc, is due to the presence of Rucas Calcary, which we see from now on the other side of Marseille. They are looking for the Mediterranean character of the city. The name Rucas Blanc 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 is the name Rucas Blanc. Notre Dame de la Garde, the emblematic Marseille's postal card, is located at 162 meters of altitude and offers a grandiose standpoint overlooking the city. Its monumental statue, representing the Virgin and the King, is ten meters high. It is composed of four yellow brass sections covered with 30,000 gold leaves. It is located at 162 meters high. The Lord of the, our Lord of the Guard, is the image of the sea. Untertitelung des ZDF, 2020 Die erste Kapelle wurde im 13. Jahrhundert errichtet. In 1525 erbaute Franz I. eine Festung und verwandelte diese religiöse Städte in einen militärischen Wachturm. Im Inneren der Basilika gibt es sehr schöne Mosaiken im römisch-bizantinischen Stil und viele Dankes-Unschriften von Seefahrern. Die erste Kapelle risale im 200. In 1525 Francesco I. hat errichtet die Fortifikationen, transformiert das Land in eine Festung der Militärung. Im Inneren der Basilika gibt es großartige Mosaiken im Stil Romanisch-Bizantinischen Stil. und innumerative Ex-Forten der Marinarii. Das ist der Schoeste, Herr Wanns. Der ist der Stoß. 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 Der Stoß. Der Stoß. Der Stoß. Der Stoß. Der Stoß. Der Stoß.